welcome back to my YouTube channel Angtang Vlogs. Kelang atum aphan sitame, kadokave aphan sitame kardom. Lasi pini neli thurdap-o, athema pini ke ning karong arni lo. Pini ke pilo, Mother's Day, mate pai kethe arni. Yo, adap prang prang yo, hantun yo. Phak-ok han. And this is alu ke fry. Han antun thekni pulo si yo. Bang han chiki yo pulo methang chitunpo, chopo. Ya, son lo. Phak-ok han ta lo. An ahi tun lo. Hello, good morning. Kadokave aphan sitame puthot neli video kimi along nanglitum aphan sitame welcome lo. Lasi puthot neli pini nanglitum aphan birta kimi nangpajirji lake, pini ke arni kethe arni lo, mate itum kadokave pirthe adang pen kangtangnei, mate itum apai arni kethe arni lo. Lasi kadokave aphan sitame Happy Mother's Day. Lasi pini nanglitum aphan nangchiningri dunji lapu helo. Jasemet ke nanglitum pini ke ning karong arni lo. Lapen nanglitum apai atum aphan sitame pini ke jasemet ke nanglitum chinghon noi. Pini det kalilo, Mother's Day ke arnivang sitame netum penap tame, penapdik tame netum Mother's Day lo pusi netum hokpon nangpo. Athema pini chinghon chot puke itum chokche. Tame itum apai sitame ko-an ongni netum aphan akanghon, lahai ke netum ning chibi damver nangpo. Lahenlo, lasi pini sitame thekdamlo, mate ningkanvang ta lasonsi klembom. Mane ke status chibipo, lapen wish po, lapen kai kosonlo, lapu chingki ke sitame photo thaidampo, lapen status alongsi kebibi. Lasi nanglitum labang ke akomji aphan bor-inoi, jasemet ke nangtum apai aphan le nangtum athengno damra nanglitum chingki dammo, chethan dammo, lapen wish dammo alangliphan le, lapen nanglitum status along ke nangtum ajirpo ajirpi aphan lapu chepaklang chot, lason penak lo. Lasi nanglitum sitame kadokave aphan chiningrilo, lasi nanglitum apai along time spend noi, athema itum pai pen dorapet ke itum kopai. Neli sitame non neli ke dorapet longledetlo he, athema neli non kedo ke Diphu lapen nepei ke hopu West, lasi neli dam apor abang ke avedetlo, lasi neli todap adap prang sitame pini ke kai thurder hoi sita todap ai thurdap chesi neli pai aphan sitame neli call phitlo. Si nanglitum aphan, nanglitum sitame bor-itha, nanglitum pai aphan on sose kachinghon thekji aphan. Lasi itum hedi pai aphan ekai isi ke teni nangnelo, athema epai akanghon asonthot ke bayok ta nangpi-ekthe. Neli mata experience longlo, mane aphrang neli ke kaprek helo si dodo mati di. Pen epai pen kedo heloving ditilo lapen pini akesung le do sita ejirpo aphan kaprek kaprek aphan kerap chohang sita lapen nangkerapji aphan nangrap he sita epai asonthot ke nangrapre. Athema pini tangka le dorde sita sakep kehang din ke ingkoi nangpipo, lason epai kachinghon. Si kadokave sitame pini nanglitum celebrate pamenoi, lapen pini det kalilo, penap pen non kevangji epai aphan ke itum chinghonver nangpo. Lasi pini labangso video kelang atum aphan an sitame nanglitum apai atum aphan ansose arnam le ahirjume papinang, alanglitum aphan sitame ansose achethe padingnang, lapen nanglitum ahem sitame ning kangsam la ansose ke-ongji aphan non ephrang kevang kemesenji aphan sitame itum kadokave arnam aphan sitame ning chingduk lonang, athema kedamtang an sitame itum apai sitame netum aphan elanglo, elanalo, lapen itum sitame mesen pen non nangthe nangding pen penang an atum ke pai ajoine si officer nangmanlo, lapen akethe akethe along sitame netum charlidun longlo. Lasi lahai ke itum apai ajoine lo. Lasi pini a video abang ke nanglitum un-an ke share iktha, athema lake jasemet ke itum pai aphan, itum ning parongji aphan pini ke bor-i pon lonang. Lasi nanglitum jongsi pini bangso video theklong pen nanglitum langlo, mate kaprek arni sitame lang pen nanglitum theklong pote labangso video along nanglitum comment nangpi iktha, Happy Mother's Day pu. Lapen nanglitum aphan choningri thu le thotlo, nanglitum jongsi pai aphan jongsi time expend pelang, pute nanglitum non dotik ahut sitame itum pei aphan ke chinghon nangpo, time expend nangpo. Lasi pini a-vlogs abang ke nanglitum nanglangdun thubom oi, pini ke non hong arve kejang lok ne Diphu ke, lasi nanglitum anat arve jang ma jangje ma, pini Sunday arni nanglitum along arve jang ma jangje ma, lata comments along pachini-ik tha, lapen non neli kopi akam si keklem damji ma nanglangdun bom. Han edampo yo. Lake kopi athe lo pulote, amu lo pulote lake behendi amu. Non han edampo. Dai, dai. Non ke han epo. Abang ke han, behendi abang ke etang lo, pare jo. Lahai ta ke podang ko be. Mana? Battery available. Lahai ke anu. Lahai ke thengbon. Thengbon ta the-olo. Nah. Chalo, chalo. Thengbon lo, hangkelong lo. Ako ethubom ko bare. Pamo bang han e-et pen adi, non akam abang ke yo, lason yo. Direct paklang phelo dei. Pamo pen lo klem he. Thu ladak mi ra hi phan pai asoso bonai pu. Au, nanglang thu no da pai. La yo na cherapun thek tan lo dei. Di. Non abang ke tang-et lo yo, la anta. Langme ma langno ma nangthan dei. Pare lapu-an tang-et lo yo. La anta. Anta tang-et lo, ladak abang ke sak si lang non ma sak dampo yo. Sak bomlo, sak bomlo, sak lok lo, sak lok lo. Yo, lahai lo non kangkai apai. Yo, ingkai let lote langme-lo nahok ta. Lasi sardini thekthe kek kek kangkang lo yo ekdom lo. Ore, langme san pateng hano dei. Lasi pini a-video abang ke pading-o-elo, lapu-an si kangtonlo, nanglitum jongsi subscribe kelang pote, nang subscribe dunnon neli channel along, kalite. Ho, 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 ho. Yo. Nelun chining ha, chenam nening arong, pima ne pei pha.